Páistí, múinteoirí agus a ngaolta ag fágaint na seana-scoile luath ar maidin ar a mbealach go dtí an scoil nua. Agus is de bharr feachtais a chuir seachtar sa tsiúl thiar sa bhliain 1983 go bhfuil an chéim so bainte amach. Is dócha gur beag a shamhlaíomar go mbeadh foirgneamh chomh breá is chomh galánta san againn i bhfad na haimsire ach déarfaidh mé seo leat, do chreideamar riamh go n-éireodh linn agus go ndéanfaimis dul chun cinn coimhthíoch. Sin é a cheapamar agus sin é a chreideamar i ndáiríre. Ní gá a rá ach go raibh na tuismitheoirí agus na múinteoirí ar bís faoin bhfoirgneamh nua so, nár tugadh cead pleanála dó go dtí bliain is an lá inné, gan trácht a dhéanamh ar na páistí féin. Bhuel, braithim saghas brónach mar, mar bhí an seana-Ghaelscoil, ceapaim actually ar an dtaobh lasmuigh go bhféachann an seana-Ghaelscoil píosa an-bheag níos fearr ach tá i bhfad níos mó spáis anseo, mar sin ag an am gcéanna táim sásta. So bainfidh tú súp as? Bainfidh. An bóthar fada taistilithe againn, a lán coranna sa bhóthar sin agus mar a dúraís, like, ní rabhamar ag súil is dócha go dtiocfaimis ar fhoirgneamh mar atá fachta againn inniu ach i ndáiríre tá, is áis iontach oideachais é don Mhainistir Fhear Maí agus don gceantar máguaird. Barry Mescall, Nuacht TG4, Mainistir Fhear Maí, Co. Chorcaí.